Martang yang mahita asiniroha madihamu do dami nasian di bata mata do nasian anak Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani di bata di hita iman atar surat di Matius bidu 15 ayat 21 ayat 20 songonom mahatani di bata di pasanga pamangan ni bangsa odo ahu alai anggorohana sida daudo sian ahun jalam ago podo pabahin na sida pasangapon aku ay puda ni jolma do di pudahon na sida laos di juhon na torobi tujuluna di dok matu na sida tangi jala parate teo kamuma datungga biramu jolma hinor hondi na bongo siap pamangan na ala naruar siap pamangan na ido na mangaramu di jolma dungi di dapoton akasisian nama ibana nin nama di boto hodo tahe naung tergasip akaparisi ubi hata odeng alainin na pangalusi si butor do nasa susunan naso simoni damang na ibano gicanging paso buhamu ma nasida akapertuki nama pitung do nasida manogu nama pitung alai molo nalono manogu nama pitung tergudung do nasida duasa dungin na si Petrus sama do ibana patorang matuhami upama odeng jadi do Jesus ma tong do beso maroha na kamu dan detu siamu nalaho tu butuha do nabongot siap pamangan dungi bolong tu hudulan nasuding alayak kanarua siap pamangan sian rohan dui hehe lausido na mangaramu ni jolmei ay siya rohaido hehe akka pikiran na jahat pamunuon pangalaku pun harorangon panakko katagagab do pangisahiyon akkaido na mga ramu ni jolma alaida da ramu jolma anggomangan somar buri idom sahana di hamu do nga saha porsyaon di bagasan Jesus Kristus adong do sahalak teolog mandog adong onom macam ninna jemaat manang lus ni huria di kategori oni mana ma na onom jemaaton na perjulu adong ma jemaat penyangga lapatan na jemaat yang datang dan beribadah secara teratur yang memberikan waktu pikiran tenaga waktu dan juga donasi ima sadi de guare mon jemaat penyangga manang ruas penyangga mon adong donang ruas na spesialis manang jemaat spesial lapatan na menolong gereja bila dibutuhkan tetapi bukan tentu ia ke gereja ini spesial ma di huria rupani molo dibutuhkan ale olodo sehari sebulan manang dakya tu gereja adong do ruas na diguari jemaat butuh hanya datang saat dibaptis manang saat nikah bahkan saat dong mati pe asa di boto dari tanda gereja ima nga jemaat butuh arong do na ginoaran na ima ruas jemaat tahunan hanya muncul di Natal, di Paskah, kasongoni marpani di Roma di pesta Natal do, di pesta Paskah. Adong do na dikuari ruas jemaat spons, lapatan na jemaat yang menyerap semua berkat dan fasilitas yang disediakan gereja tanpa mau memberi. Jadi di orang na menyerap marupani. Adong mamusay di dok na mangihon ima ruas jemaat perusak mon tukang gusi mon tukang kritik tukang berantem jala di dok marupane salomoro hanyo adong konflik di gereja jala ciptahon nodo adong konflik di kuriai ima rupane nane korana ruas jemaat perusak tutusian na onom kategori na taro na kengani tutusahani buido hita marnida na
dia mehita. Ruas yang mana kita jemaat yang mana? Sian nomi jemaat penyangga kah? Jemaat spesial, jemaat butuh, jemaat tahunan, jemaat spons, jemaat perusak. Ima tapi lima na dia mehita. Dia wakadong saha persyaun lausido na tidak nang di bagas turpuk tahun. Di narohala farisi do akka ahli Taurat mendapat Yesus. Ima lau mengalui cara menakut manang menuduh termasuk nak dengan ini dia pantik nah taida na dituduhkan akala farisi tu Yesus na melanggar akka aturan ni adat ni upuna sidang alani sengaja do menukun hala farisi do si boto surati puasa sisian nadang memuri tangan orang somangan sada tradisi banyak ngiri do rupani suku-suku ni songo sada namanihai di lapatan na sudia jari do HP dipati ni si Musa kosong ko mamuri do dang boy ang goso mamuri ada orang somangan alai di Yesus dang persoalan mamuri manang nadang dan persoalan secara fisik manang lahiria manang hola secara pamatang ai dangin perlu di debata manang Yesus Kristus ada perlu di debata ima sian haya sunni rohano dan haya sunni cara fisik nampe perlu dunia fisik alai no bagas di do Yesus ima nakayangan yang sian rohani jormei do ai sian rohai do manak yang gabi tuma kadusa ni ngomarpani hosom pangalaku pun pamumun elat arorangon do akapangit cahion alai molo taida di bagas setupukon bah ido nani itik ni halak farisi do si boto surati ido benda taida di turputon manaringoti rohana yes do manaringoti ima taringot tu mulu pamujion alani dia makadong saha persyaun ado nang dohono ni turpukot tu hita ala di boto Yesus do halak farisi kemunafikan nasidan taringot tu sifanganon kemunafikan nasida taringot tradisi kemunafikan nasida taringot tu budaya kemunafikan nasida taringot tu soal makanan kemunafikan nasida taringot tu soal kekudusan gabe sipata ido di persenjataan nasida ido di paralat nasida laho manihai do menguji do hatta Yesus Kristus alani do molo taida di do si Paulus di Rom 14 ayat 17 dia me ai harajau ni debata bukan soal makanan dan minuman dan gabe soal si panganon do sinuman paringot tu harajau ni debata dan paringot an si panganon nagabe mangaramu jolme alai naharuar do sian pamangan ni jolme ido na ubagas rupani songon hala Kristen bagaimana kita Kristen i manakingani bukan persoalan makanan yang kita kudus dan persoalan makanan yang kita gabi badia dia makadong saha persyaun molo taida di bagas turputon masai murado halak madabu tu kemunafikan berkamu mah di ayat gue dulu aisi di pasangan pamangan di bangsa odoau ala yang orohana sida dulu senang jalan ago puro pabina sida pasangan ponau ai puda di colol mado di puda honna sida ngiri do sasitong idaun saleh idau burju ale madabu tu kinawikan ringgas na sida mangulah akaritus-ritus alai dio sina sida hatan debata ola pamangan na do mamuci debata ai mamuntar balik kena kaji to ngadu na sida ola nanang mengai tu diri dong cara itu na tidak dipertikin na buido halak bulu hita terpengaruh tidak rupani bah sehira na bedia mataring tu si panganon do dan dipakata na hira na bedia buido jol mater koce mernida pangalahon di jol mah songoni ala yang gede bata dan bui tekece di boto di bata do nani rohan jolme ala na perjul sehari do na ima motivasi do motivasi tamang mulahon do motivasi mangutu Yesus Kristus ha Kristen otta
anggo hala farisi do si woto surati di woto Yesus do motivasi na sida olan nanaing menguji do olan nanaing menghumi do alani neng paturun na sida bah pengujun na sida asa saya hira na apalah bagak mana sida mengulau pati nisi musai apalah saya hira na sida nama i mana burju taringo tu nama mengulau hidup baik nak yang anggo pamangan na sida bah mantap yang marhatani Tuhani luar biasa dong anggo pamangan alai rohani baby rohani panea do rupane gurang do na tidak dipertikan alai asa unang terpengaruh dan terkoceh kita dipertikan diakam nomor nida dia karung tadi pertikan alai asa marha porsiau kita mar nida uhud unang terkoceh jala di bagasan manat waspada kita mar nida na padua kon nanendo kon terpukon iman nakengani dan nanendo Tuhan Yesus asa alo otta ada di alain yang doon Tuhan Yesus dison i madiajar ko dang boy ta loas pati ni di bata horan ala na pa ingotingong adat gabi uporlu mangulon adat siya mulo hatan di bata dang tumibo adat siya hatan di bata dang tumibo ak aturan-aturan do adati siya hatan di Tuhan jala ido na tidak dipertikyan si pata tibo tabain ada syakatan debata itu ada dan buhi tapsin ada tuhuria all rumah tahu dak karo tu gereja alai tu ada terus dak kya absen sabtu minggu bila perlu terus tahu ada lau do ada mulai minggu nih bah all orang lau ima kemunafikan ido nandok nak gani ido nandok nandison kemunafikan ido nandok tegor ni Tuhan Yesus ido benar di ayat si mago poro papen nasi pasang aponau puda ni jolma do di puda honna sida puda ni jolma puda adat dang nasyakatan dewata anggu dia tidak upasai di apal mati-matian sampai suina malona pa jojor alai hapursion alai yang budihatan dewata mate do hapursion itu soni do parisi pati ni susema dok iko pasang apumuna toras no ape ala parisi madok dang adong be hepeng nasida pasang apuna toras na ala nunga sudah hepeng di pasang tu bagas joron di dewata Habe heping nasida na di pasat bagas curi lautu nasida di dang na lautu di batapak nasida. Sa sitong na rohan na mga tu heping do. SUD heping na di pasat nasida tu bagas curi lautu nasida di gabi dang bui ni manakrengan ni nasida ba maloma balik kon ni omaropan ni. Alani dia makadong asaha porsyaon dia aja tupukod do tu hita. Asa orang nanduk na asini roha do nani halomoni di bata dada soal rutinitas dada soal pilihan dada soal imanak kaningani nagabi natadok diakka si panganan do singmoni tetapi lang soal hati dan soal imahau Tuhan mangoloi hatan itu hatta naparpudi ma dia makadongan dia jadi terputot do hita ima Ohama hita pasangapon di bata sien roha na yes unang madong kemunafikan unang adong pangacion na yung masaurdo niyan pagkateota do pangalahota na yung masaurdo niyan rohata do muruta na yung masaurdo niyan ima suti pa benata dohot ng diaka ulota alanido molo diigil tupuko siya kita dia karat na porse unang ma gabi si padecem parminggoteng unang si padecem nang udotan na tua dati arlani koteng oma manusia tidak diselamatkan atau dikuduskan dengan mentaati hukum tetapi dengan iman hanya kepada darah Kristus di situ berengot tanah kaningani dang be soal si panganon dang soal adat alai soal haporsiawan nak ini kita diselamatkan karena anugerah Tuhan alani ima asini rohani debatan ketong neng ma saurdut rohata do pangalek kota
Unang ma tasigai akapati nilibataholan adat alan alani akka adata. Alai turpuko madot tuhita ima tongma tajagagon perludo marhayasun. Alai nang ma yes nang perduru, yes manang perdalan. Yes nang rohata, yes nang pikirata. Unang biadong be dendam, unang be elat, unang be tayal, unang mokus behita jakanasi. Alai song nanajar ni Tuhan Yesus madibagasat turpuko tubuh maholong, tubuh ma imanak kaningani pamuncion sian tulus ni roha, sian labo ni roha, sian hapor siaon gabe patubot kita imanak kaningani hatani di batado sudi dansor ningoluta fatulusun akka uloni Tuhani. Alani tajamotoma jagalah hatimu dalam segala kewaspadaan agar tetap dikuasai Tuhan Yesus sehingga tidak menajiskan tetapi menguduskan hidup kita di dalam Kristus. Amin. Mulia tema di Tuhan debata marhiti hatam nabadie. Amin.